ГӀиллакх адамашна юкъера ларам бу. ГӀиллакх массаьрца а хила деза: жимачуьнца а, воккхачуьнца а, мискачуьнца а, хьал долчуьнца а. Воккхачуьнца долуш, жимачуьнца доцуш, хьал долчуьнца долуш, мискачуьнца доцуш хуьлуш дац гӀиллакх. Цхьанна хьалха цхьаъ волуш, кхечунна хьалха кхин волуш, хьан гӀиллакх массаьрца а цхьатерра дацахь, хьайниг гӀиллакх дац, иза моттаргӀа ю. Хьайца гӀиллакх доцчуьнца а хила деза хьан гӀиллакх, хӀунда аьлча хьо и санна вац, хьо хьо ву, иза и ву. Ишттачуьнца ахь гӀиллакх леладар хьан оьздангалла сицхилар ду. Оьздачу стагана хьаьнца-хьаьнца а юкъаметтиг ца езахь а, цо гӀиллакх доцучу стагаца гӀиллакх леладарх гергарло леладар тӀедогӀуш дац. Вайна хаьа гӀиллакхо гергарло кхуллий. Амма хьоьгахь гӀиллакх хиларх, цуьнгахь и ца хилча, шуьшинна гергарло кхоллалур дац. ХӀунда аьлча де де хиларх буьйса буьйса ю. Серло а, бода а вовшах уьш бац. Цундела ишттачу стагаца гергарло кхолладаларна кхера оьшуш дац.